Kita kongko-kongko bareng, kita ngopi ya. Edisinya sih edisi santai nih, main tanggung jawab nih sama kawan-kawan. Yuk ikuti terus channel Raden. Check it out. Nah, itu dia orang tuh. Saya lagi ngobrol-ngobrol nih bersama Bang Iweng. Acara koko-koko ngopi-ngopi bareng. Oh, kopinya tuh ada tuh. Ngobrol santai-santai aja nih. Yang ngomongin apa kayak Bang ya? Iya, bebas lah mau ngomong Bang apa. Iweng. Bang Iweng, sekarang kerjaannya lagi ngapain aja Bang Iweng nih? Biasa aja lah, kayak ngopi ngerokok begini aja kerjanya, mau ngapain lagi? Ya kan? Ini kan kayaknya udah 2 tahun ya. Ah, terus? Di zaman pandemi nih. Efeknya ada gak sih ekonomi di keluarga buat Bang Iweng sendiri nih? Apa memang biasa aja? Apa ada efek gitu? Kalau diturutin efek mah pasti ke sono-sono efeknya. Cuman kan kita dipingin santai aja ya, nggak usah bikin pusing, yang penting bisa ngerokok, bisa ngopi. Nah, gitu Bisa pemirsa, makan. Betul. Jadi cuman gara-gara keadaan lagi pandemi gini, lagi corona ya, apa-apa, COVID-19. Jangan bikin suasana kisruh. Santai aja, tetap kerja ya kerja dengan semestinya, bersyukur ya Bang. Iya, harus bersyukur. Kalau nggak Tapi ada efeknya nggak Bang? Apa Efek. kerja di rumah gitu? Efeknya ada, kerja di rumah. Tapi tetap gaji tuh. Alhamdulillah lancar. Ya enak gitu mah. Alhamdulillah. Gak cuma parkir mah kagak. Itu juga parkir enak. Apa? Motornya banyak tiap hari dia. Ini edisi santai aja. Si Deden kemana si Deden ya? Belum, mari. Belum ada. Belum. Yang belum ngopi-ngopi dulu, tarik dulu kopinya pemirsa. Ini kopi Pasar Ubun nih, mantep. Sekarang punya anak berapa Bang Iweng? Mau satu. Satu. Oh, baru mau jalan satu. Mau jalan satu. Doain aja biar lancar. Iya. Doain nih pemirsa nih, Bang Iweng lagi mau punya anak satu nih. Dan sehat. Biar sehat kandungannya, Lancar. rezekinya lancar banyak lah. Kemarin kan ada PPKM tuh ya. Terus? Itu bagaimana di jalanan macet? Oh, Oh, gimana? set, semuanya diblokir. Dari mana kemana itu? Dari Poris, terus di Dan Mogot, semua diblokir. Oh, hari-hari juga ya. Hari-hari. Itu pendapat Bang Iweng bagaimana itu? Ya gimana ya? Emang Menyetujui program emang itu? udah peraturan pemerintah, mau diapain lagi ya Iya. kan? Kita kalau misalkan ngelak jatuhnya apa? Kenapa asal kita nanti? Iya, betul pemirsa. Kita ikutin aja peraturan yang ada. Jangan, pokoknya jangan bikin kisruh aja ya. Iya. Iya, bikin enak. Bang Deden datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, pemirsa nih. Ada acara apa nih? Ya kita kongkong bareng aja Bang, tuh kopi udah Kongres. kopi udah siapin tuh, buset. Nikmat Kongres. Tuhan yang mana itu? Kongres apa tuh? Kongkong nggak beres-beres. Ini kita jaga jarak nih ya, nggak boleh deket-deket. nih. Iyalah, Karena masih saat pandemi pemirsa. Nah, mumpung ada Bang Deden nih, kita tanya-tanya nih. Bang, ini kan lagi kondisi lagi begini ya, 2 tahun nih lagi kacau ya negara ya, lagi corona, apalagi ada PPKM nih. Ya, ada gak sih efek nih? Abang kan pengusaha nih. Ada gak efeknya Bang, efek ekonomi abang nih? Oh ada. Heeh. Apa Ada. tuh? Yang pertama, penjualan saya meningkat. Meningkat. Iya. Kok bisa, Bang? Iya, justru dengan adanya PPKM itu meningkat karena orang malas keluar rumah. Terus? Jadi saya genjot di online dulu. Jadi online-nya yang meningkat, offline-nya menurun. Oh gitu. Nah, kalau bisa. Terus? Jadi sebenarnya ada solusi. Solusinya ya kita mikir sendiri. Nah, itu benar bisa kita jangan lagi keadaan seperti ini kita bermalas-malasan menjadi alasan untuk kita nggak mau mencari rezeki ya, menyalahkan. Nggak boleh kita saling menyalahkan, tetap kita semangat dan terus berkarya, betul nggak? Pokoknya masih banyak jalan menuju Cina. Roma kali, Bang. Roma udah nggak Oh, udah nggak ada. jalan. Udah tua dia? Sekarang Cina itu yang lagi meningkat. Oh, iya. Yang lagi naik daun itu Cina. Wih, mantep nih. Negara maju nih Cina ya kan. Tapi ekonomi ada istri ada pengaruh istri. Istri kerja di mana sekarang? Di rumah. Sambil ngopi nggak apa-apa, Bang? Ya, apa? Sambil ngopi nggak, Bang? Tahu juga, tahu. Sejak ada pandemi ini ya istri ada perubahan ya. Yang pertama istri jadi hamil, Bang. Itu yang pertama gitu. Sebel banget nih orang. Udah bener nih. Ya, lanjut, Bang, lanjut, Bang. Itu cuma yang kedua ya penghasilan menurun gitu. Menurun. Penghasilan dompet menipis ya kan, perut membenci membuncit, Bang. Buset. Jadi intinya mah kita tetap semangat terus, Bang, ya. Walaupun keadaan kayak gini nih, kerja di rumah masih bisa dilakuin lewat online, Bang, ya. Karena kan sekarang kan aplikasi kan banyak sih, kita nggak perlu sebutin ya, Bang, ya. Betul. Iya, jangan jadi alasan nih kalau corona kita bermalas-malasan, pemirsa. Jangan mengeluh. Jangan mengeluh, tetap bersyukur ya, Bang. Betul, karena rezeki itu nggak di situ doang, banyak gitu. Nah, ini kita duduknya jauh-jauhan, pemirsa. Tuh. Ada Bapak RT. Jauhan. Kita jaga protokol. Jaga jarak, jaga jarak. Bang, balik lu kopinya, Bang. Sowo. Ini kopi dari Bang Iwan, Bang Iweng nih. Katanya kopi Pasar Robo nih. Buset. Ini Pasar Robo harus bayar sama gua nih royalti. Paling, Bang, ini, Bang. Wih, sampai bunyi begitu. Selak gitu. Gratis ya kan? Wih, bukan berasa. mahal. Nggak berasa beli. Aduh, ini kue yang ngomong-ngomong kue apa ini? Oh, itu kue ini plank Ini gitu. kue Betawi nih. Betawi. Gua baru lihat kayak Betawi. Zaman dulu ya, kue zaman dulu. Oh gitu. Namanya apa ke zaman dulu? Oh, Sekarang nggak ada yang jual ini. ini namanya apa nih? Hah? Apa namanya? Lempengan besi. Ini mah. Lempengan Nah. besi. Nggak ada dalamannya tau. Apa enak ini? Enak. Tuh. Ini kayaknya mah kayak ada kelapa-kelapanya begitu nih, Bang. Nggak rasa lagi. Ini apa? Oh, dari mangnya ya. Apa? Panas. Gimana? Habis pakai ini berasa jadi Iron Man apa Spiderman? Hercules Betawi. Kemarin PPKM, Abang, pendapat Abang bagaimana tuh, Bang? Mendukung program pemerintah apa bagaimana, Bang? Semua itu ada positif dan negatif. Nah. Ya. Jadi intinya ya ambil hikmahnya aja, Bang. Si Iqbal nggak? Ah, si Iqbalnya orang mana? Kenapa ikut sama Maksudnya jadi maksudnya ya, jangan ada asumsi gitu ya. Ya, Ini ada yang ngatur. itu dari ngatur. Ditutup yang ono, kita buka yang ini. ya? Ditutup ono lagi, buka lagi yang ini. Kalau rezeki kita seret, berarti kita susah diatur. Nah, betul bisa. Rezeki udah ada yang ngatur. Heeh. Kalau rezeki kita kurang atau seret, berarti kita yang kurang diatur, susah diatur. Ya, pokoknya nih pemirsa nih, walaupun lagi zaman kayak begini nih, kita tetap menjaga silaturahmi ya, Bang, ya, juga, Bang. Heeh, jangan menjadikan alasan. Nanti kita bisa nanti kita lanjutin lagi di channel yang sama, di acara yang sama. Tetap merendah, tapi jangan merendahkan orang lain. Tetap semangat dan terus berkarya. Salam Raden Samba. Assalamualaikum.